Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your, use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan. Ia, nei taeao matagofie, maleifua mai foi i fanuga lelei o lenei aso fou. Pena foi ona toe faatalofa atu foi ia le tatou polokalame lenei taeao. Malo afua ai lawa ua maua ia le alofa ma le agalelei o le Atua i lou soifua aemaise foi so matou ola. Ia, aemaise foi ia, faatalofa atu foi ia te oe lenei taeao o fea lava le tulimanu foi o le lalolagi o lo o faapena ona e aumau ai, ia, ona o feau foi ma galuega ua totofi ai e le Atua. Ia faatalofa atu lenei taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Suafa lava lea ua faapena foi ona tatou fesootai. Suafa lea mafai foi ona tatou fefaasoaai e ala i le afioga a le Atua. Ia, aua foi le i le toe tapueina, ia ma le toe faapena ona toe faaoaina i tatou, ia aemaise ina ia faapena ona goto pea le upu a le Atua i o tatou loto, ma ia tatou taumafai pea aua lava le tausinioga, ia, ma le tatou savaliga o lo tatou savavali ai. Aua o le soifuaga ma le olaga lenei e le faigofie. Pei foi ona molimau foi auauna a le Atua ia ma le tele foi le aufailauga. Ia o le ola e faavavau e le e le o se mea suegofie. O le ola e faavavau ia tatou taufai sinio, tatou galulue, e ao foi ona tatou totogi le tau, ina ia tatou saofaga ma ia tatou ulu atu i le manuia ua uma ona tapenaina e le Atua mo i tatou. Ia o le taeao lenei, manatu o lea la tatou o i se tatou tusi e faamalosiau ai foi o tatou loto, ia aemaise foi ina ia toe tapue ai lo tatou ola saili, ia ma lo tatou ola finau i le Atua. Pei foi ua tatou i ai i le vaitaimi ma le vaitau ua tatou i ai, ia o lea ua tatou vaavaai atu ma e silasila atu i le vaitau lenei, ia ua tetele lava faafitauli ma mea ua aliae mai, mea sa le masani ai ua tutupu. Ia, o vaega uma na o le lalolagi lenei, e tatau la ona tatou iloa ma o tatou mautinoa ua uma ona tamau e le Atua i Lana Afioga Paia, ma ua uma foi ona faataatitia polokalame a le Atua, ia, mo le lalolagi lenei, ia, ma le savaliga e pei ona tatou i ai. A o le taeao lenei, ia, o le a tatou o i le, i le, tatou o i le Atua se tatou tatalo, ia ona foi mai lea, ia ona pena lea ona faagasolo le tatou mataupu i le taeao lenei. Ia, matou faafetai ia te oe lo matou Atua i lenei taeao. Alafai mai foi lau fanau ma i matou i lenei taeao. Faafetai le Atua i le ola fou ma le malosi fou mai ia te oe. Faafetai Tama sa e puipui, sa e leoleo, sa e laveai lo matou ola o matou momoe. A o lenei ua matou i ai i lenei taeao le Atua, ia e viia pea lau afio. Faafoi atu le viiga o le faafetai ma le faamanu ia te oe. Aua o oe lava o le Atua sa e i ai ia te i matou a o matou momoe. A o lenei taeao le Atua matou faapea atu, ia fo'i atu lava le viiga ia te oe, o le faamanu ma le faafetai, o le faaneetaga ma le faaneeneega ia te oe, auā e tatau ia te oe le viiga lo matou Atua. Matou valaau ia te oe lenei taeao, ia Agaga Paia e afio maia, faamalamalama lau Afioga Paia, matou talatalanoa le Atua ma matou faasoa, ina ia faapena ona tupu ai pea lo matou taumafai mo oe ma lou finagalo. Matou valaau ia te oe vaivai le auauna, ae matou te faamoemoe i le mana o lou Agaga Paia le mana lilo, faapena ona e afio mai, faamatala loto oe, faamalamalama le Atua i ou tagata, ia aemaise lava le Atua o le matou savaliga o lo o i ai. Faamanuia mai oe lenei aso le Alii, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, talitonu o lo o tatou i ai lava le tatou mataupu o le galuega a le au aposetolo. Ia, ae manatu o le a vasai foi le tatou mataupu na le taeao lenei. Ae la tatou o foi tatou te faasoa se isi foi mataupu e ao foi ona tatou talatalanoa agai i ai. Ia, ma e aoga foi lenei mataupu e toe faamanatu ma toe faailoa ia te i tatou, ina ia tatou savavali ma ia tatou mautinoa le finagalo ma le mea o lo o taoto ai le loto o le Atua ia te oe. E pei ona tatou i ai i le vaitau foi ua tatou i ai, auā o le fatu ma le loto o le Atua, o lana tagata na fai, o lana tagata ina ia faapena ona toe aumai, ma lona finagalo ina ia toe faasaoina mai le tagata, ina ia toe laveai mai le tagata mai tuuinanau ma mea uma o lo o i ai i le lalolagi lenei, ina ia faapena ona saofaga i le ola ma le manuia ua uma ona tapenaina e le Atua. Taeao la lenei, o lea o le a tatou o i le tusi a Isaia lona mataupu e 5. Isaia lona mataupu e 5. O tusa o le tusi lea o lo o faatatau agai, a e vaai i le ulutala o le tusi o le faataoto i le tovine. Lona uiga, o le tusi lea, po o le aveai lea na aumai e le Atua e ala mai ia Isaia, e tuuina atu i totonu o Isaraelu. Pei la le faaulutala ai le tusi lea i le taeao lenei, o le faataoto i le tovine. Ia, o le tovine o le laau. A e alu e toto se laau, ia pe a e alu e, o le a se mea e te faia, ia o lou naunautaiga ma lou manaoga, ina ia tupu le laau lea, ma ia fua mai ni fua e te fiafia i ai e tusa ma le galuega a le faifaatoaga sa faatinoina i le laau. E pei la o lea e refer le mataupu nei agai ia Isaraelu, a lea la tatou o i ai, se i o tatou faitau, ma se i o tatou malamalama, ma se i o tatou faasoa. O le a le mea la e taoto ai le finagalo o le Atua? O le a le mea la i le fatu o le Atua e ala i lona nuu? O le a le mea la e finagalo ai le Atua iā Isaraelu, ma lona manaoga sa taoto iā Isaraelu, ma polokalame uma e faatatau i le nuu lea o Isaraelu? Taeao la lenei, silasila ae la le mataupu e 5 o le Isaia. Ia, lea la u faitau ai, lea la tatou faitau ai le taeao lenei. Ia ma tatou talatalanoa ma tatou faasoa ai, po o le a le finagalo o le Atua i le tovine lea, ia po o Isaraelu foi o lona nuu. Amene. Fai mai, fai mai le tusi a Isaia, fai mai, seia ou pese atu i lau pele. O le pese i lau pele i lana tovine. Sa i lau pele le tovine i le mauga lafu le mu lava. Na ia matuā eli ai, ma aoao ai maa. Na ia totō ai foi le vine Soreka. Na ia faia foi le olo i ona totonu. Na ia foaina ai le tuuga uaina. Ona faatalitali lea o ia ia fua mai ni vine, a ua fua mai ai vine leaga. O lenei, o outou e nonofo i Ierusalema, atoa ma tagata o Iuta, inā faamasino maia ia te a'u ma la'u tovine. Se a ea se mea e toe faia i la'u tovine ou te le i faia? Se a le mea ua fua mai ai vine leaga, a ua ou faatalitali i fua mai ai vine lelei? O lenei, ou te faailoa atu ia te outou le mea ou te faia i la'u tovine, ou te aveeseina lona ai, ona aina ai lava lea, ou te soloia ona aupā, ona soloia lava lea. Ou te faatafunaina ia, e lē salaina, e lē teuteua, ae tutupu ai laau tuitui ma laau talatala. Ou te fai atu foi i ao, aua ne i totō i ai ni ua, auā o le tovine a Ieova o au, o le aiga o Isaraelu lea. O tagata o Iuta foi, o lona faatoaga lea na ia fiafia i ai. Na ia faatalitali i le faamasinoga, faauta foi, o le fasi tagata. Na ia faatalitali i le amiotonu, faauta foi, o le uiō. Tusa o le O le mataupu e pei ona tatou talanoaina i le taeao lenei. Tusa o lea ua ave le aveai a le Atua na iā Isaia e faailoa atu totonu o Isaraelu, le mea o lo o taoto ai le finagalo o le Atua iā Isaraelu po o tagata o Iuta. Amene. Aua silasila i le Deuteronome lona mataupu e 32. Deuteronome, Deuteronome 32. Ai lea o le fuaiupu e 5 agai i le fuaiupu e 7. Amene. O lo o faapea mai ai ia le tusi na Mose, ua leaga i latou, e le o lana fanau, a o lo latou ila, o le tupulaga faapiopio ma le faaoleole. Tou te faapea ea ona taui atu i le Alii, le nuu valea e ma le le poto. E le o lou tama ea o ia sa faatauina mai oe? E le o i, e le o ia ea na faia oe, ma na faatumauina oe? Ia e manatua aso le mavae, mafaufau ia i tausaga o le tupulaga ma lea tupulaga, fesili atu i lou tama na te tau maia ia te oe, o outou toeaina foi, latou te fai mai ai ia te oe. Amene. O le mea lea o lo o fai mai ai Mose i le tusi lea. O lea faapea mai ai Mose, o outou o le tupulaga faapiopio. Aleluia. Aua pei ona tatou faitau le mataupu i le taeao nei o le tusi a Isaia. E pei o lea ua e pei o lea ua ua sa'i le Atua i lona nuu. Aleluia. O lea ua faapea mai le tala a le Atua i i le mataupu le lima o le Isaia. Ae va ae silasila ae le fuaiupu e 4. O lo o faapea mai ai le tala a le Atua. Se a ea se mea e toe faia i la'u tovine o te le'i faia? Se a foi le mea ua fua mai ai vine leaga, a ua ou faatalitali ia fua mai ai vine lelei? O le manaoga lea o le Atua i lana tagata na fai. O le finagalo foi lea o le Atua agai i totonu o lona nuu. Amene. Ona o le finagalo o le Atua, ina ia tupu le tagata ma ia fua mai ni fua e tatau ma le finagalo o le Atua. Ae silasila i le fuaiupu e e lua, o le tusi lava lea a Isaia. O lo o faapea mai le fuaiupu e lua, na ia matuā eli ai, ma aoao ai maa, na ia totō ai foi le vine Soreka, na ia faia foi le olo i ona totonu, na ia foaina ai le tuuga uaina, ona faatalitali ai lea o ia ia fua mai ni vine, a ua fua mai ai vine leaga. O se faataitaiga lelei ia i le mea lea. So o se tagata faifaatoaga ma so o se tagata galue. Amene. A oo ina alu e galue pe galueaiina se laau o le a se faatoaga ua ia mafaufau e fai. E faamamā uma le mea e agai agai ai le mea lea e manao i ai. Aleluia. A oo foi ina ia totoina se laau, e na te le tago faakemekeme e toto se laau. E matuai tuu atoa i ai lona tomai, e tuu atoa i ai ma lona poto, e totō ai le laau ina ia ia tupu ma ola le laau e tusa ma le manaoga o le faifaatoaga. E pei o le mataupu lea ou te talanoa atu ia te oe i le taeao nei ma le fuaiupu e lua lea. Fai mai le Atua, na ia matuā eli ma aoao ai maa. Amene. Na matuai ai le loko o le Atua i lona nuu. O ai na mafua ai ona tupu le nuu o Isaraelu? E le o se isi. O le mea na taoto i le finagalo o le Atua. O le mea na faamaite e le Atua i lona finagalo, na ala ai ona ia valaauina Aperahama, ona o le finagalo o le Atua, ia tupu mai i le tamaloa lea le nuu la e finagalo i ai le Atua. Amene. Fai mai la ia le le isi fuaiupu na e sau ai i ina, na ia totō ai ma aoao ai maa, mai na ia totō ai foi le vine Soreka, na ia faia foi le olo i ona totonu, na ia foaina ai le tuuga uaina. So se laau e ke totōina, a e totōina, e faamaluluina le palapala. A uma ona faamalulu le palapala, ona e tuua lea i ai o le laau ina ia, ina ia ola le laau. A uma ona e totōina le laau, ona faasusu lea i le vai. A uma ona faasusu, ona i ai lea o le pa e siomia ai le laau. E mafua i se a? Ina ne i te i ua osofaia le laau e se e ni magu ia po o ni po o ni mea faalafua faapena. Aleluia. Ae o lo o taoto le Afioga Paia a le Atua. E faapena uma le finagalo o le Atua o lo o aumaia i le tusi lenei. Aleluia. Aua le fai mai le faaupuga lea e sau ai i le mataupu i le fuaiupu e 2, o le Atua na ia makuā eli. Amene. A i ai sau faifaatoaga a oe foi saega lua, e moomia lou e ke le tago faakumukumulima e fai se galuega ina ia ona o lou loto ma lou manaoga ia tupu le laau ma fua mai ni fua e tusa ma le manaoga o lo o ia te oe le faifaatoaga. E faapena foi la le finagalo o le Atua o lo o taoto i totonu i le mataupu lenei, ona o lea e faatatau le mataupu lenei agai i totonu o le nuu o Isaraelu. Tuai e tuu la le nuu o Isaraelu, ae o lo ae o lo o faapena foi ona galue mai le agaga o le Atua e faatatau ia te oe ma au le tagata ua faaolaina, po o le tagata kerisiano, po o le tagata o la e na te silafiaina le Atua. Aleluia! O le manaoga la le Atua ia te i tatou, ina ia faasusuina i tatou e ala i lana upu. Aleluia! Ina ia faasusuina, aua o le manaoga lea o le Atua, na ala ai ona ia faia le laveai mo i tatou e ala iā Iesu Keriso, ina ia faasaoina mai tatou mai ia, mai fili ma mea o lo o osofaia lo tatou ola saili ma lo tatou ola finau i le Atua. Aleluia. Amene. Fai mai la ia o le fuaiupu lea e 2. Na ia totō ai foi le vine Soreka. Na ia faia foi le olo i ona totonu. A kau le olo ia o le pa. Amene. Kuu le laau totonu siomia e le pa. E fai faalelei la le pa ona nei te i ua a le osofaia e ni magu, ia, pe faapena ona osofaia e tagata. Aleluia. E faapena la le lagona ma le finagalo o le Atua o lo o taoto i totonu iā Isaraelu. Faapea atu le Atua i ai, Na matuai ou eli iā te oe Isaraelu. Na matuai tuu oe i lou loto. Amene. O a mea na faalavelave iā te oe, sa ou, sa ou i ai iā te oe. Aleluia. Amene. E pei o le upu a le tusi a Teuteronome lea e faapea mai ai le tusi Teuteronome 32 lea na ou faitau atu ai ia te oe. Amene. Fai mai, ua leaga i latou, e le o lana fanau, a o lo latou ila, o le tupulaga faapiopio ma le faaoleole. Tou te faapea ea ona taui atu i le Alii, le nuu valeae ma le le poto? E le o lou tamā ea o ia sa faatauina mai oe? Aleluia. Manaia ia upu ia. Amen. Fai mai le tala a Mose i Deuteronome le 32. Fai mai, e le o lou tamā ea na ia faatauina maia oe. E le o ia ea na faia oe, ma ou faatumauina oe. Amene. O upu ia a Mose na fai iā Isaraelu. Fai mai lea o Mose, o outou o le tupulaga faapiopio. Amene. Lea ua i ai ona po nei ma le taimi lea ua tatou olaina. Lea ua i ai le vaitau nei ma le vaitaimi ua tatou olaina. Ua e vaai atu i le suiga o mea ua oo mai. Amene. Ua fesiligia ai lava e le isi le Atua. Amen. Ua oo ai lava le malosi o le isi tagata ua ia fesiligia le Atua. Amen. A lea ua fai mai le Afioga a le Atua pei o le upu a Mose i tusi lea Teuteronome. Mai e le o lou tamā ea o ia sa faatauina mai oe. A tuu mai foi i le vaitaimi lenei ua e soifua ma o tatou ola ai, o le fesili foi lea e ao ona tatou fesiligia, ma o le fesili foi lea e ao foi ona tuu i o tatou mafaufau, o ai ea na faatauina mai ai? Amene. O ai ea na faatauina mai oe mai le faafanoga o le agasala? O ai ea na faatauina mai au mai le mea sa se manu au fano ai? O ai ea na laveaina mai ai tatou mai osofaiga ma mea leaga a le fili sa taumafai e lepetia ai tatou? Aleluia. Amene. Fai mai la ia ma le isi fasi fuaiupu lea e sau ai i, e le o ia ea na faia oe. Amene. O le finagalo lea o le Atua i le tagata. O le finagalo lea o le Atua i lana tagata na fai. Amene. O oe o le palealii o foafoaga a le Atua. O le loko ma le faku o le Atua. oe, o au. Amene. Aleluia. Amen. Tatou te le fesiligia la le Atua. Amene. Ona lea ua saui i le afioga a le Atua, pei ona tatou talanoa i le taeao lenei. Amene. Fai mai le fuaiupu e 2 o le tatou tusi, Isaia e 5. Na ia matuā eli ai, ma aoao ai maa. Na ia totō ai le vine Soreka. Na ia faia foi le olo i ona totonu. Na ia foaina ai le tuuga uaina, so o se laau ae koko, e moomia le a? Faasusu i le vai. Amene. E moomia le kui e le vai ina ia kupu ma ola le laau. Amene. Aleluia. E tuu mai le soifuaga ma le olaga o lo o tatou i ai, tatou te moomia le afioga a le Atua. E mafua i fea? E fafagaina ai o tatou loto i aso uma, o fafagaina ai o tatou agaga i aso uma. Ina ia tupu ma ola ma fua mai e tusa ma le finagalo o le Atua i le mea la e finagalo i ai le Atua ia te oe. E tusa ma le manaoga o le Atua o lo o manao ai le Atua ia te oe ma au ma i tatou uma. Aleluia. Amene. Fai mai lea ia o le fuaiupu na e lua. Na ia foaina ai le tuuga uaina, ona faatalitali lea o ia ia fua mai ni vine, a ua fua mai vine leaga. E manaomia se faifaatoaga ni fua leaga. Aleluia. So o se faifaatoaga o lona manaoga ma le mea na ala ai ona ia faia le faatoaga, ma le mea na ala ai ona ia totoina le laau. E le manao le faifaatoaga ina ia fua mai ni fua e le fetaui ma le manaoga sa ia totoina ai le laau. Aleluia. O lea la e faatalitali atu le faifaatoaga i se fua lelei e aumai, ae aumai fua, e upa fua. Aleluia. E le lelei. E faapena foi la le finagalo o le Atua ia tatou. Ma le mea la e taoto i ai le loto ma le fatu o le Atua ia tatou. Ua leai lava se isi mea o totoe, ua uma ona aumai e le Atua mea uma ia tatou. Amene. Foaina mai le alo o le Atua e maliu. Aumai le faamalologa ia te i tatou. Aumai mea uma o mea alofa ua foaina ia te i tatou. Ona o le a? E i ai le manaoga o le Atua o lo o taoto i totonu o lona loto, ina ia tupu le tagata ma ia fua mai fua e tatau ma le finagalo o le Atua. Amene. Ia tupu i tatou i le amiotonu a le Atua. Ia tupu tatou e tusa ma le finagalo o le Atua. Ia tutupu i tatou e tusa ma le mea o lo o finagalo i ai le Atua ia te i tatou. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu na e sau ai na, ona faatalitali ai lea o ia ia fua mai ni vine, a ua fua mai ai ia vine leaga. Ua leaga vine ia ua fua mai. Ua leaga mea ia ua aliali mai totonu o le nuu o le Atua. Ua faaletonu mea ua aliali mai totonu o le nuu o le Atua. Ae le o le mea lea na manao ai le Atua. E faapena foi le tatou olaga kerisiano ma le tatou olaga saili i le Atua. Amene. E totoina i tatou, e faasusuina i tatou, pei o le upu a Paulo. Amene. Aleluia. O ia e lulu, Apolo e faasusu, le Atua e faatupu. Amene. Tatou te moomia, tatou te moomia mea ia, i le tatou olaga saili ma le tatou olaga faaleagaga i le Atua, tatou te moomia. Aisea? Ona e tapu'e ai lo tatou ola, e tapu'e ai o tatou tagata, e tapu'e ai o tatou agaga. Auā a faatumuina i tatou i le upu a le Atua, e le mafai ona maluelueina i tatou, pe a ona osofaia tatou i mea o le lalolagi nei, ma faafitauli ma faaosoosoga le lalolagi ma le tiapolo e taumafai e faaseseina i tatou. Amene. E mau oe i le upu a le Atua. E te taofi mau i le upu a le Atua. Aleluia. Aisea? Ona o le finagalo o le Atua, ia tutupu lana fanau i lana amiotonu. Ia tutupu lana fanau i mea amiotonu. Aleluia. E le manao le Atua i ni mea faaamioletonu. E manao le Atua i mea amiotonu. Ona o le fatu lea o le Atua lea taoto. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu e 3, o lenei, o outou e nonofo i Ierusalema atoa ma tagata o Iuta, inā faamasino maia ia te au ma la'u tovine. Amen. O lea ua valaau le Atua i nuu ia, Faamasino mai outou ia te au ma lau kovine. O ai, o Iuta. Amene. Mai le Atua, lalolagi, faamasino mai outou ia te au ma lau kovine. Fai mai lea ma le fuaiupu na e sau ai nei e fa. Fai mai lea o le Atua, se a ea se mea e toe faia i lau tovine ou te le i faia? Se a foi le mea ua fua mai ai vine leaga, a ua ou faatalitali ia fua mai ai vine lelei? Aleluia. A o se fesili foi ngā mo kākou taeao lenei. O le a ea se mea e, o le a ea se mea koe faia e le Atua e le i faia mo kākou? Amene. O le a ea se isi mea tātou te mananao ai koe faia e le Atua? O le a ea se isi mea ua uma na saogia uma e le Atua mea uma mo i tātou. E pau le faafitauli le o kākou. Amene. O tātou. A kuʻu mai e le Atua le mea kākou ke savavali ai, a ese le mea kākou ke o agai ai. Aleluia. A tu mai foi e le Atua ia i mo mea o faasinomaga a kākou ke o agai ai, ae kākou ke le o foi ai. A oo la ina luluina kākou ma feosofaia kākou, ona kākou blame loa lea o le Atua, leai e le o le Atua le mafuaaga, kākou. Aleluia. O tātou. Pei ona e faafofoga le tusi i le taeao lenei. O lea faapea mai le Atua i, se a se mea e toe faia i lau tovine ou te le i faia. Amene. Pe ua faamalamalama ia te oe taeao nei. Uma ngā mai e le Atua mea uma ia kākou. Ua leai lava se isi mea o koe i le lagi ua kua mai uma e le Atua. Ua oo i le alo o le Atua e toatasi. O Iesu Keriso. Nga afio mai ia Iesu e maliu ona lea. Fia, fia faasaoina a oe ma fia faasaoina i kākou. Le vine lea na fofoa e le Atua i le amataga. Amene. O le finagalo lea o le Atua sa i ai oe ma a'u i luga finagalo ae le i fausiaina le lalolagi lenei. Lea la ua oo i le taimi ua toe manao ai le Atua ina ia tulai mai le vine ma fua mai ni fua lelei. Ia ae fua atu le vine. E matuai le fia ai ai lava se isi fua o le vine. Amene. Aleluia. Pei o le malaga a Iesu le na o ma soo ae o atu ua le fua le maki. Fia tausami Iesu i se fua le maki ae lako ae o atu le malaga ma ona soo ua leai se fua le maki. Feku ai Iesu le maki. Aisea? E le o le manaoga lea o Iesu i le maki. E leai se aoga e tu ai le laau ae leai se fua. Amene. A le mea moomia o le a? O le fua. Fua mai. Amene. Ia alu atu le tagata mapu atu i le laau lea le fia le maua ai ona fua ea, e kali ai lona lona galala. Aleluia. E kali ai lona manaoga. A pena uma le afioga a le Atua pei ona tatou faitau ai i le taeao lenei. Amen. Uma loa lea o le sai a le Atua, a lea pei ua faasala loa e le Atua Isaraelu. Amene. I le fuaiupu na e 5 e sau agai i lalo, fai mai, o lenei, ou te faailoa atu ia te outou le mea ou te faia i lau tovine. O le a la le mea e faia e le Atua i lana tovine pe a le usikai pe a le pe a le usikai le tagata? O le a la le mea e faia e le Atua? O le a le mea e fai le faifaatoaga pe a faapea e vaai atu i le kovine e le o fua mai ni fua lelei? E pau lava le mea sosoo ia, fai mai, ou te faailoa atu ia te outou le mea ou te faia i lau tovine, ou te aveeseina lona ai, ona aina lava lea, ou te soloia lona aupā, ona soloia lava lea. Ou te faatafunaina ia, e le salaina, e le teuteua, ae tutupu ai laau tuitui ma laau talatala. Ou te fai atu foi i ao, aua ne i totō i ai ni ua. Vaivai se laau ae le o kuʻu ai se vai. Ea, e make, e pē le laau, e le ola. Ae vaai foi se laau ae kuʻu ai a e faatutupu faatasi ia ma mea o fuesaiga. Amen. Ma mea faapena. Na ke iloa o oe le faifaatoaga ua leva ona e galue i Samoa. Aleluia. Ae vaai se laau ae tupu faatasi ma mea na. Ke vaai atu e le ola. Aisea? Ua kaokaomia i lalo le ola o mea na. Ua le salaina, ua le keua, ua leai se vai e totō, ua leai se vai avea i ai. Pau le mea e maua o le a? O le mate o le laau, pēpē le laau. Aleluia. A lo faatusa i ai e le Atua lona nuu. Amene. Fai mai le Atua i, o le a le toe keua oe. o le a le toe salaina ese ou ia laau e la tuu pea oe e faaola ai pea faapea ma mea na. Amene. Mai la soloia lou aupā. Le aupā lea na sio ai le vine, lea ua soloia. Ua foi lea. Ua sao ai mo mea o, ua sao ai mo mea o a foi. Ua sao ai ia magu i totonu. Aleluia. Ua gaoi e tagata. Faaleaga e tagata. Amene. Ua faaleaga e magu. Mafua i fea? Ona e le o le finagalo lea o le Atua na ia faia ai lona nuu. O le mafuaaga foi lea so o se kerisiano lava ma tatou o lo o faapena ona tatou olaina le olaga kerisiano. Ua tatou savavali i le upu a le Atua, ma faapena ona tatou galulue e faatatau i le mea ua aumai e le Atua ia te i tatou. Aleluia. Amene. Aua foi ne i o tatou fesiligia le Atua po o le mea ua le manatu mai le Atua ia te i tatou. Leai. O le mafuaaga o tatou. Amen. Ona lea ua fai mai le Atua i, se a ese mea o ke koe faia iā oe? Le a ese si mea o ko koe o ke le i faia iā ki. E whakakau foi la le fesiliga ia te oe ma tatou taeao lenei. O le a ese si mea nei faia e le Atua mo tatou? Amene. E mafaufau ai se isi mea e le i faia e le Atua mo tatou, ua uma uma mea na foai mai e le Atua mo tatou. E oo lava le ola e faavau ma le lagi fou, lea ua uma na fofola mai e le Atua. Amene. Ua uma ona faailoa mai e le Atua le manuia mo tatou. Pe a faapea tatou te a, tatou te usitai i le mea lea e finagalo i ai le Atua. Ua uma ona faailoa mai e le Atua le lagi fou ma le lalolagi fou, ma mea uma la e i ai i le lagi ua uma ona tapenaina, pe a faapea tatou te mulimuli i le mea lea e finagalo ai le Atua. Ae a faapea tatou te le usitai ma tatou le faalogo i le mea la e finagalo ai le Atua, o le mea la lea e maua e tatou. Amene. Aleluia. E le sala tatou, e le keukeua. Soloia tatou aupā. Amene. Aleluia. E osofaia tatou. Aisea? Ona o le finagalo o le Atua, ia faatumuina i tatou e ala i le afioga a le Atua. Faatumuina i tatou le upu. Amen. Faatumuina i tatou i le afioga a le Atua. Aua o e galuluina i tatou ma osofaia i tatou i faafitauli i le lalolagi, pe omai foi ni faaosoosoga ia te oe, ae la e lava taoso taua i le mea lea. Amene. Lava tapena taua i le upu a le Atua. E taosoina i taua e ala i le afioga a le Atua. Aleluia. Aua o i o lo o manao ai le Atua, a kupu la ma ola le tagata i le afioga a le Atua, e fua mai lea o fua lelei. Amene. Aleluia. A tupu ma ola tatou i le afioga a le Atua ma mea o lo o finagalo ai le Atua, ia na fua mai lea o lou fua manaia. Fua e ke le fua e faapena ona pe ua taatia i totonu o le afioga paia a le Atua, fua o le agaga. Amene. Aleluia. Fua o le agaga, o le alofa. Amene. Aleluia. Matalofa. Aleluia. O fua uma ngā o lo o faapena ona aumai e le Atua. Pe a faapea e faatumuina e tatou le afioga a le Atua, ma faaoaina e tatou le upu a le Atua. Aleluia. Ia na tatou fua mai loa ni fua e tatau ma le finagalo o le Atua. Ae le o ni fua e te vaai atu e feeseeseai ai ni tagata. Amene. Amene. Aleluia. E le o ni fua e faapena ona fevaevaeaina ai ni aiga ma ni mea tutupu. A o fua la e manao le Atua e fua mai iā tatou, o fua e tatau ma le finagalo o le Atua. Aleluia. Amene. Aleluia. Fai mai lea o le fuaiupu na e 7. Auā o le tofine a Ieova o au o le aiga o Isaraelu lea, o tagata o Iuta foi o lona faatoaga lea, na ia faia, na ia fiafia i ai, na ia faatalitali i le faamasinoga, faauta foi, o le fasi tagata. Na ia faatalitali i le amiotonu, faauta foi, o le io, vaai la le mea lea ua tupu i. Faatalitali le Atua ni mea fua mai e fua mai le a, fasi o tagata. Amene. Faatalitali atu le Atua ni fua lelei e fua mai le nuu, ae fua mai mea ia. Fasi o tagata, o le uio, o le misa. Amene. Aleluia. Aleluia. E faapena uma le tatou savaliga ma le tatou taufetuliga o lo o i ai i le vaitaimi po o le vaitau lenei ua tatou i ai. O le whaakale mai le Atua ni mea lelei o atu ma kākou. Aleluia. O le whaatali mai le Atua, ni a tātou fua e vatu ia te ia. Ae vaai mai le Atua, e ese fua ia e fua aku totonu o le olaga kerisiano. Amen. Aleluia. Amene. Tali mai le Atua i se fua lelei ae avatu le fua e le fetaui. Faatali mai le Atua i sou faamaoni ae avatu le fua e te le faamaoni. Faatali mai le Atua i le amiotonu ae avatu le fua e le amiotonu. Amene. Aleluia. A o mea ia o lo o faapea mai ai le Afioga a le Atua ia tatou i le taeao lenei. Aleluia. Fai mai, na ia faatalitali le faamasinoga. Amene. Faauta foi o le fasi tagata. Na ia faatalitali i le amiotonu. Faauta foi o le uio. Ua na o le misa ma fekauaiga mea ia e fai i totonu. Aisea? Uli le sao o le tagata. Amene. A ua le faalagolago le taitaiga a le Agaga Paia. Ua le faalagolago le faasinomaga a le Atua ina ia faasino mai tatou ma tatou savavali ai e tusa ma le finagalo o le Atua i le mea o lo o finagalo ai le Atua. Aleluia. O mea la ia lea faapea mai ai le Atua ia Isaraele. O mea ia lea faapea mai ai le Atua i lona nuu. Amene. Isaraelu, e tatau ona tou fua mai ni fua lelei. Aleluia. Fua mai ni fua e tatau ma le finagalo o le Atua. Fua mai ni fua e fetaui ma le mea o lo o taoto ai ai le manaoga o le Atua. Aleluia. Amene. Tatou mai lea le fuaiupu e 8. Fai mai le fuaiupu e 8. Oi talofa ia te i latou o e faaopoopo mai lea fale ma lea fale. O e faasosoo ane le fanua ma lea fanua. Ua le toe i ai se mea, ua na o outou lava, e nonofo i totonu o le nuu. Ua fetalai mai ou taliga e Ieova o au, e moni, e faatafunaina fale e tele, o fale tetele ma le lelei, e leai se nofo ai. Auā e 10 ekera o le tovine, e fua mai ai le paita e tasi, o le somera o saito foi, e fua mai ai le efa. O lea ua ave pe ua misi alofa le Atua i tagata ia e faia le mea lea. Amen. Aleluia. Oi se talofa. Pe ngā uma lau gagana pe a ona tupu se faalavelave i se aiga po o se mea ua faaletonu. Ke misi alofa, oi se talofa i se aiga. Oi talofa i se uso. Oi talofa i se... Amene. A lea ua aumai le Afioga Paia a le Atua, oi talofa ia te i latou o e faaopoopo mai lea fale ma lea fale. Amene. E sue lau tusi le Mika. Mika lona mataupu e 2. Amene. Aleluia. Tusi a Mika, e lau tusi, e le tatou o pe i nai tusi e faamaonia ai le tatou mataupu i le taeao nei. Mika lona mataupu e 2. Mika lona mataupu e 2, silasila le fuaiupu e 2, agai i lalo. Fai mai, oi talofa i e mafaufau i amio le tonu, ma latou sauni mea leaga i o latou moega. Pe a malama ae le taeao ua latou faia, auā ua mafai ia te i latou. Ua latou manao foi i fanua, ma latou fāoa ai faasauā, atoa ma fale, ma latou avea, ua latou sauā atu i le tagata ma lona aiga, o le tagata foi ma lona tofi. O le mea lea o lo o faapea mai ai le Alii, Faauta, o lo o ou te mafaufau i se mea leaga i lenei lava aiga, tou te lē mafaia ona alo ese ai o outou ua, tou te lē savavali foi ma le faasiasia, auā e leaga i ia ona pō. Amene. Vaai la le mea lea ua fai mai ai le Atua i. O le, o le, o le tala lea a le Atua lea e fai ia Mika. O Mika foi o le profeta. Haleluia. Ia, lo outou soo atu tatou mataupu taeao nei. Haleluia. Amene. Ia maua mai pea lau faafofoga i le taeao nei ona ua ai foi nai agaga faalavelave ia ua osofaia le tatou polokalame i lenei taeao. Ia e tatalo mo le tatou polokalame, ia, aemaise foi o le tatou faasoa i lenei taeao. Amene. Haleluia. O lea la ua tatou oo i le fuaiupu e 8. O lo o faapea mai ai le Atua i le fuaiupu e 8. O talofa ia te i latou o e faaopoopo mai lea fale ma lea fale, o e faasoo ane lea fanua ma lea fanua, ua le toe i ai se mea, ua na o outou lava e nonofo i totonu o le nuu. Amene. Aleluia. Ae pei o le fuaiupu lea, pei o Mika lona mataupu e 2, lona fuaiupu muamua se fagata le 3 lea na ou talanoa atu ai ia te oe. Fai mai, oi talofa i e mafaufau i amio le tonu, ma latou sauni mea leaga i o latou moega. Amene. Pe a malama ae le taeao, ua latou faia, auā ua mafai ia te i latou. Ua latou mananao foi i fanua, ma latou fāoa ai faasauā, atoa ma fale, ma latou avea, ua latou sauā atu i le tagata ma lona aiga, o le tagata foi ma lona tofi. Vaai la i le mea lea e tupu nei. Amene. Aleluia. Pei o lea ua misi alofa le Atua. Pe lea ua ave le aveai a le, pe o lea ua fai mai le Atua, oi talofa i le tagata e faapena. Ona o lea ua tupu le taimi lenei. O lea foi ua happen le taimi lenei. E mafaufau le isi tagata e moe i le po ae mafaufau i se mea e faapena ona attack ai le isi tagata. Ona o le a? O le manaoga leaga la e taoto i le loto. Ina ia manao e aumai le mea la e manao ai, ae le ui i se auala talafeagai, pe le ui i se auala sao. Amene. Aleluia. A lea foi mai le Afioga Paia ia le Atua, oi talofa ia te i latou o ea. Amene. O e faasosoo age lea fanua, e i ai mea ua tutupu. Ua maumau ai le soifua ma le ola o tagata. Aleluia. Amene. O isi mea e tutupu ia tatou atunuu ma fanua. Whawha pe ua ave mea le sau i fai mai ua ave faamalosi po ua fāoa faamalosi. Aleluia. Amene. E sao lelei le afioga a le Atua. O le isi lea tagata manao i ni mea faapena. Amene. A faapea e le mafai ona faia le auala e tatau ona fai, auala sao e tatau ona fai, ona mafaufau lea o le mea sese e fai. Amene. E mafaufau lona mafaufau i le mea e le talafeagai ma le mea o lo o taoto ai le finagalo o le Atua. Aleluia. Aua le fai mai le Afioga Paia a le Atua i le Tusi a Mika 2, fai mai, Oi talofa i e mafaufau i amio le tonu, ma latou saunia mea leaga i o latou moega. Pe a malama, pe a malama ae le taeao, ua latou faia, auā ua mafai ia te i latou, ua mafai. Ua mafai ona latou faia mafua i fea? Ua latou saunia ma latou mafaufau i mea sese e fai ai le mea. Amene. Aleluia. Amene. Ua latou mafaufau i amio le tonu, ma latou saunia mea leaga i o latou moega. Amen. Pe a malama ae le taeao, ua latou faia, auā ua mafai ia te i latou. E le o se upu la se tagata. O le upu o le Amene. Aleluia. Profeta o Mika lea e tusia le upu lea. Aleluia. Amene. Ko se tagata e faapena. A i ai le mea e faapena ona tiga ai le isi tagata, ma manao ai e faofa e fai le mea la e manao ai, ona le ui lea i le auala amiotonu ma le mea talafeagai ma le finagalo o le Atua, ae oso mai loa sui le faiga o le mea. Amene. Aleluia. O isi la mea ia e tutupu ai faalavelave ma faaletonu. Aleluia. Amene. Ua tatou le o i le auala e tatau ona tatou ui ai. Amen. Tusa pe faigata. Tusa pe faigata auala, a o auala amiotonu ma auala sao. Amen. Tatou te ui ai e tusa ma le finagalo o le Atua. Ae a tatou fafaua loa ni mea faapea pei o le mea lea e fai mai ai le Afioga a le Atua. Amen. Aleluia. Ua ave faamalosi po ua ave, ua manao i ai le loto, pe ua manao i ai lona manao, ae le tusa ma le, ma le auala e tatau ona uia. o le mea la lea e maua. Na o le taua ma le misa ma le fevaevaeaiga le mea e maua. Amen. A lea fai mai le fuaiupu e 2. Amen. Ua latou mananao foi i fanua, ma latou faoa faasauā, atoa ma fale, ma latou avea, ua latou sauā atu i le tagata ma lona aiga, o le tagata foi ma lona tofi. Amen. Se tala faataitai e ao ona ou atua ia te oe tu o le feagaiga tuai, i le tupu a Apo ma lona toalua Iesepela, na manao, na manao a Apo i le kovigi o Napoka, peitai, e le i mafai e Napoka ona tuu mai lona kovigi, aisea? Ona o le kofi na avatu e lona tama e ola ai ia ma lona aiga. Amen. O le tofi na tuuina ai e le tama o Napota ia Napota, o le tofi lea. Amene. O lou faasinomaga lea. E ola ai oe ma lou aiga. Ua apo le kupu e tele mea. Amen. Tamaoaiga e leai se mea e popole ai i totonu o le nuu o lo o ia tu ai ma ia vaaia le nuu. Ae ua manao fua le kovigi o lenei tagata o lea o lo o taumafai mai. Amene. Manao le kofi o si nei auauna o lo o faapena ona tau tau faapelepele lenei nei kofi aua lana fanau ma lona toalua. Amene. Lenei fanua ua nonofo ai, o le fanua na tuu atu e ona matua e ola ai, a ua manao i ai le tupu. Ua e malamalama le tala. O le a le mea na fai? Sese le auala na fai. Amene. Sese le faatinoina o le auala. Alaka maloa ua ika ua le fiafia ua le mafai a Apo, ua le mafai a Napuka ona aumai le Koviti. Sau loa lona toalua, fai le a le mea ua e maka faanoanoa? Fai mai ua le mafai e Napuka ona aumai le Koviti. E fai mai le fafine, oi ia, malolo, o lea o tago e fai le mea mai ai le Koviti. Fafine la lea na faia le tusi. Na ia faia le tusi, aumai ma le mama le kupu faamau faailoga le tusi. Na alu loa lea tufa le tusi lea i fea? I aiga o Isaraelu. Tusi ai ma le upu, ua fai mai ua faifaiga poka i le Atua, atoa ma le kupu. Vaevae le sese o le auala ua fai. Ona o le a? O le manao leaga la i totonu ina ia maua mai le mea la e manao ai. Amene. A o le fesili la, na po ai le silafia a le Atua. E le i alo ai le faamasinoga amiotonu a le Atua. Aleluia. E le i, e le i ela ai le silasila a le Atua. Amen. A lea ua i ai le tatou mataupu i le taeao lenei. Oi talofa i e mafaufau i amio le tonu. Ma latou sauni ai mea leaga i o latou moega, pe a malama ae le taeao ua latou faia, auā ua mafai ia te i latou. Ua latou mananao foi i fanua ma latou fāoa ai faasauā, atoa ma fale, ma latou avea, ua latou sauā atu i le tagata ma lona aiga, o le tagata foi ma lona tofi. Amene. Ua tutupu mea na le taimi nei, i a le Amene. Ua tutupu lava mea na le taimi nei. Fao faamalosi. Amene. Pe ua leai se va, ua leai se ava fakafaka, ua leai se, se, se va fealoaloai. Amen. Ua manatu ae lava ia le tagata e sao le mea la e fai e ia. Ae tuu atu i luma le Atua e le tutusa lona manaoga, e le tutusa lona manao ma le mea la e taoto le finagalo o le Atua, pe faafaigata auala e uia, tatau lava ona uli, ui auala amiotonu. Ui auala amiotonu ma auala sao, o mea na e finagalo i ai le Atua. Fai la le mea taoto i ai le mataupu ma mea e faapena ona i ai, a o le mea na ua aumai e le Atua, e soalaupule ai mea uma. A leai lea o se vevesi, leai ni tagata e feoki, leai ni femisaai. Amene. Aleluia. A lea ua fai mai le fuaiupu e 3 i le tusi lea a Mika. O le mea lea o lo o faapea mai ai le Alii, Faauta, o lo o ou te mafaufau i se mea leaga i lenei lava aiga, tou te le mafaia ona alo ese ai o outou ua, tou te le savavali foi ma le faasiasia, auā e leaga i ia ona po. Vaai, e le o alo la le faamasinoga a le Atua i le mea lea. Amene. Aleluia. A faapea foi e faafofoga mai tatou aiga i le taeao nei, ia mai tatou foi o lo o faapena ona, a faapea foi ua e afaina i le mea lea, lea ua e faafofoga i le Afioga a le Atua i le taeao lenei, leai e fai lava le faamasinoga amiotonu a le Atua. Ma e leai foi se alofaga i luma o le Atua e ala i lana faamasinoga. Amene. A faapea foi o tatou mafaufau ma e mafaufau i se auala ina ia faapena ona e maua mai ai se isi mea e, i se auala e le talafeagai ma le mea o lo o taoto ai le finagalo o le Atua. Te faapea atu ia te oe, e le o le finagalo nga o le Atua mo kākou. Kākou ui i auala malamalama, tatou ui i auala sao, o le mea nga la e maga'o ai le Atua ia kei kākou. Aga o le ave le, pei o le misi alofa le Atua i e faia mea ia. Amene. Pei o le ave le, le, pei o le alofa le Atua, oi se ka alofa ia te outou pe a faia mea nei. Oi se talofa ia tatou, oi ka alofa ia te au pe a faapea, ua ou mafaufau e fai se auala faapea, faataitaiga po o a. A ou mafaufau ke maga'o i se fanua o se isi, o se isi tagata o le matou nuu ae ou mafaufau e fai se auala sesē ina ia ou maua mai le fanua lea, e le o le finagalo lena o le Atua. Amene. Ua ou sau lea ou nofo ma ou mafaufau. Amene. Ma toe mafaufau i se mea o ke maua mai ai le mea la e le tusa ma le Tulafono, pei o upu a Paulo. Ae finau, finau e tusa ma le Tulafono. Amene. Aleluia. O mea uma la e tatau ona tatou i ai i le olaga kerisiano ma le tatou olaga saili i le Atua, e tatau lava ona tatou faia le amiotonu a le Atua e pei ona taoto le upu le tusi lea i le taeao lenei. Amene. Aleluia. Fai mai le ma le fuaiupu 10. Fai mai, oi talofa ia te i latou e, oi talofa ia te i latou e alausu e matua saili ava. Ma ua nonofo pea ua oo i le pō, seia faavale malolosi ai latou i le uaina. O lo o i ai a latou faiga-ai o le kitara ma le napeli ma le topa, o le fagufagu foi ma le uaina, a ua latou lē mafaufau i le galuega a Ieova, ua latou lē vaai foi i mea na faia e ona aao. Amene. Sao lelei le Afioga a le Atua. O le misi alofa le Atua i tagata e faia nei mea. Amene. Ma o lo o fetalai foi le agaga o le Atua iā tatou i mea ia, a o mea foi ia o lea e aumai e le Afioga Paia a le Atua. Lea e fai mai le, le, le upu le fuaiupu 11 o le tatou tusi, Isaia e 5. Oi talofa ia te i latou o e ala e matua saili lea, le ava. O le a le ava? Lea, le mea lea inu. O le pia, o le pia, o le uisiki, o mea faapena. Amene. A le taoto i totonu o le Afioga a le Atua, sole ua tupu le taimi nei. Aleluia. O isi tagata na feala e a, ui pe mura. Fai le ofu lelei, faatu le pasi, alu maketi. Amene. Le suiga o le mea la ua i ai i le taimi nei. Amen. Sa ka o whakaikai ai Samoa i ka mingo ka lako e sole whapenga uma. O isi tagata ua le usu maumanga ae usu maketi. Ma o aku le i o mai le afiafi, matua ka ua mai au matua. Aleluia. A le taoto i totonu o le Afioga a le Atua. Oi talofa ia te i latou e o e ala sa e ala usu. Le upu le sau ai ala usu. Amene. Ala usu e matua saili ava, ma ua nonofo pea ua oo i le pō, seia faavale malolosi ai i latou i le uaina. Ave mai mo le tagata e oga. Amene. Ave mai mo le tagata e oga e kau le ua. E matua i le sasao anga ia kala e fai. Amene. E matua i ese ale mea la ua i ai longa ia mafaufau. Amene. Aleluia. A le fai mai ai i le Afioga a le Atua. Amene. Aleluia. A ua latou le mafaufau i le galuega i o, ua latou le vaai foi i mea ua faia e ona aao. Oh. Aleluia. E pau lava le mea lea e saili e lea tagata foi ia. Amen. E sa e usu ae aga ia ia le saili o le pia, ae usu foi aga ia ia le saili o le mea e oga ai. E usu age aga ia ia le alu e saili mea ia e faamalie ai lona, lona tuinanau. Amene. A ua le se i nofo i lalo ma mafaufau i galuega a Ieova na fai mo ia. Ua le se i nofo i lalo ma mafaufau i lenei aso faafetai i le Atua. Aumai lenei aso mo au, lea ua ou ola. Toe foaiina mai le isi aso e faaopoopo i aso o lou malosi. Toe aumaia le malosi ia te au ou te faia ai le mea lea. Amene. Aleluia. Amene. Aleluia. Se ka matua leai lava se Atua i le taimi. E le o saili le Atua, pau lava lea le mea lea e saili ai le isi tagata, na o le Suʻe a o le ʻoga. Amene. A o le suʻe a o le mea e ʻoga ai. Amen. A lea ua fai mai le Afioga Paia a le Atua. Amene. Oi ka alofa. Oi ka alofa ia te i latou o e ala uso e saili le mea lea. Pe saili le ava. Amene. A ua le mafaufau i le galuega na faia e le Atua. Amene. Aleluia. A ua latou le mafaufau i le galuega a Ieova, ua latou le vaai foi i mea na faia e ona aao. Le a le galuega a Ieova? A le mea lea ua e sapi ai nei. A galuega ia a le Atua na fai, fai e le Atua le lagi, fai e le Atua mea uma, faamalieina lou manaoga, faamalieina au. Amene. Aleluia. Ia moni ai le Salamo foi lele, e fai mai o le tagata mauoa, fai mai ina ua tele ana mea ma tele le tamaoaiga ia te ia. Ia fai loa lea o lana tala, fai mai loa le tala a le mauoa lea. Ia lou agaga e, ia nofonofo ia ma e faatalitali mea ia ua ou saunia mo oe, fiafia ai lou loto. Ae fai mai ai o le po ae sau le agelu fai ai, o oe gā le vale. Amen. Oe gā le vale, a amia ngā nei lou ola ae fai ma ai mea ngā. Amen. Aleluia. Amen. O se aka foi ngā mō tātou le au Kerisiano. Aemaise foi tātou o lo o faafofoga mai foi i lenei taeao ma, ma faapena foi ona matamata mai i le tatou faasoa i le taeao nei. Se o le Atua e ona mea uma. Aleluia. O le Atua o ia o le foafoaga o mea uma. E tatau loa ona tatou mafaufau i le galuega mamana a le Atua na fai. Amene. Atoa ma mea uma na saunia e le Atua, ona o le a? Ona o le loto ma le fatu o le Atua, o tatou. Aleluia. E le i faia nei mea e le Atua mo se isi, ae na fai e le Atua mo oe ma au. Ina ia tupu le tagata ma ia ola, ma ia faapena ona ona usitai i le mea la e finagalo ai le Atua. Aua o le manaoga lea o le Atua sa le tu i lona nuu, ma o le manaoga foi lea o le Atua o lo o faapena ona iā Isaraelu, ia tutupu Isaraelu ma fua mai, ia, ma, ma aumai ni mea le manao ai le Atua ina ia fua mai iā Isaraelu. Pena foi le tatou olaga saili ma le tatou olaga taumafai i le Atua. Amene. E moomia e le Atua ni fua o le tatou olaga kerisiano. E moomia e le Atua lo tatou mafaufau ia te ia ma ana galuega mamana na fai. Amene. A amia la lou ola nei. Amene. Aleluia. O le a foi le tele o au mea na i ai, ia ma le tele o le tatou tamaoaiga. E tatou te le iloa le isi tasi minute lea i lumanai. Aleluia. A faamalieina la o tatou manaoga, a faamalieina la o tatou manaoga le itu o le tino, ae a fai mai nei la le Atua ua amia lou ola pe amia lou tagata, a o ai la a fai ma ia mea ia na e fai? Sau loa lea o le isi tagata pule ai. Amene. Aleluia. A o le taimi nei o lea e maua le avanoa. O le taimi foi nei o lo o tatou olaina e ala i le finagalo o le Atua. Se ave lou ola mo le Alii. Amene. Faataga le Atua ma faataga le agaga o le Alii e galue atu ia te oe. Aleluia. Lea ua e faafofoga i le tusi i taeao nei. O lea foi e ave le, o lea foi e misi alofa le Atua i e faia mea nei mo le a, sii tuaoi, sii fanua, sii fale. Ae matuai e le manao ai le Atua. Ke ngoe mai ma ka sii tuaoi, o le ele lelei. Aleluia. O le a le mea na e soifua mai ai o ngai ai lou fale? Faafetai i le Atua ua maua se fanua e ke nofo ai. Amene. O le a le mea ua foaina e le Atua ia te oe le fanua ma le kovini o le faatoaga ua avatu e te ola ai, se o mea aga na aumaia e le Atua e ola ai oe. E ola ai tatou. Ae aua tatou te asosi pe tatou te mananao i mea a isi tuaoi, ae na e le o le finagalo na o le Atua. Na tatou o loa e fai le auala le talafeagai ma le silasila a le Atua, ina ia mafai ona tatou maua mai le mea la e tusa ma le manaoga lea i totonu o tatou loto. E te mafai ona tuu e le Atua le Tulafono ia Mose. Me aua ke manao i le, aua ke manao i le ava a le Alii ke tuaoi. Aua te manao i le auauna tane a le Alii ke tuaoi, po o lana auauna fafine, po o lana povi, po o lana asigi, a, po o lana taavale, po o lana loli. Amene. Mea uma lava. Aleluia. Aua tatou te mananao fua i ai. Fai mai aua te manao i le mea a le lua te tuaoi, po o se tasi mea a le lua te tuaoi. O a la isi mea i luga o ko isi mea lea e i ai tatou manaoga i tuaoi, aua tatou te mananao foi i ai. Aleluia. Mafua i sea? Se o mea ia la la ua faamanuia ai le Atua i le la aiga. Viia le Atua la ua faamanuia ai le Atua i le la aiga. Aga i ai le loko nga o tatou e avatu loa faamanuia le Atua i le aiga lea. Tupu loa le kiga o lou loto. Amen. Aleluia. Tupu loa le le fiafia o tatou loto. Ae taumafai lava le te ola faatusatusa ma le aiga lea. Amene. Ae le tutusa lou malosi ma le malosi o le aiga lea. O mea ua faamanuia ai le Atua i le aiga la, viia le Atua. E ese foi le mea e aumai e le Atua e faamanuia ai foi lou aiga ma lou aiga. Aleluia. Ae pei o le tusi lena na tatou faitau i le taeao lenei ma le tatou mataupu i le taeao lenei. O le finagalo lena o le Atua iā tatou. O le mea foi lena o lo o taoto i ai le fatu o le Atua. Amene. I o tatou ola ma i o tatou manuia. I o tatou ola ma ia fua mai ni fua e tatau ma le finagalo o le Atua, ma mea o lo o faapena ona manao i ai le Atua i lana fanau. Aleluia. Fai mai le Fuaiupu 13, O le mea lea ua ave ai lou nuu faatagata o tauaina, ina ua valelea i latou, ma o latou alii foi ua oge latou ma le toatele o le nuu ua lailoa i le fia inu. Amene. Le mea la lea na ave faatagata o tauaina ai Isaraelu aisea? Ua leai se malamalama i matai o le nuu o Isaraelu. Ua leai se, se tofa mamao i totonu o tagata maualuluga o Isaraelu aisea? Ona ua, ua ese le mea ua agai ai o latou mafaufau. Ua ese le mea ua tosina ai le latou vaai. E faapena foi totonu o le olaga kerisiano. Aleluia. A leai se malamalama pe leai se poto iā tatou e mai i le Atua, e sese lava mea tatou te faia. Aleluia. Amene. E ao ona tatou faalagolago i le taitaiga le Agaga Paia o le Atua, na te faatonutonu folauina i tatou, ma faa, ma faasinoina i tatou i le mea o lo o finagalo i ai le Atua. Aleluia. Amene. Ua le fai mai, o le mea lea ua ave ai lou nuu faatagata o tauaina, ina ua valelea i latou, o latou alii foi, ua oge i latou, ma le toatele o le nuu, ma ua lailoa i le feinu. O le a le oge lea sau ai? Ua oge i manatu. Amene. Ua oge le manatu o le, o le nuu. O ai a tagata o matai ma tagata la i totonu o le nuu, o tagata fai tofi i totonu o le nuu, ua leai a se, ua oge, aisea? Ua ese le mea ua tosina i ai o latou loto. Ua ese le mea ua latou mananao ai ma le mea o lo o taoto ai le finagalo o le Atua. Amene. E faapena foi la le tatou savaliga ma le tatou taufetuliga. A leai se malamalama, pei o le upu a le Afioga Paia a le Atua. A leai se malamalama e fago le nuu. Amene. Aleluia. A leai foi se malamalama ia te oe o le ole e taitaia lou aiga, e fago foi lou aiga. Amene. O a uma mea o lo o tatou taitaia, o le a foi le mea o totofi ai oe e le Atua ma e galue. Amene. A leai se malamalama ia te oe mai le Atua, e fago lava le mea e ke faia. Aleluia. Amene. O mea lea e mauamia ai lo tatou a, lo tatou faalatalata i le nofoalii o le alofa tunoa. Mea lea e mauamia ai lo tatou faalatalata ma le tatou faalagolago e ala i le taitaiga ma le faasinomaga le Agaga Paia ia te i tatou i mea o lo o faapena ona tatou galulue ai. Tatou te le faia se tatou poto. Tatou te le faia se tatou malamalama i mea ua aumai e le Atua tatou te galulue ai. Aleluia. Tatou te, e tatou te faia e tatou te faalagolago i le faasinomaga le agaga o le Atua i mea e ao ona tatou faia. Amene. Ona le taoto le Afioga Paia a le Atua, a leai se malamalama o fago le nuu. Uiga, e moomia le malamalama. E moomia lo tatou malamalama. E moomia lo tatou iloa. Amene. Aleluia. O le, o le mea o lo o i ai le finagalo o le Atua, aemaise o le Agaga Paia ua foaina ia te i tatou, e taitaiina ai mea o lo o faapena ona tatou taitaiina. Ae a faapea e taitai ai i lou iloa ma lou silafia, pea foi e taitai i lou malamalama ma lou iloa, e le taunuu. Amene. E fano. Aleluia. Aisea? Ona o tatou manatu e le o manatu ngā o le Atua. O tatou ala e le o ala ngā o le Atua. E moomia la lo tatou a, Moomia lo tatou faalakalaka i le Atua, ona fesoasoaniina lea o i tatou e le Atua. Aleluia. Amene. A vaai la le tusi na o Osea. Osea, tusi a, tusi a Osea na e. Amene. Aleluia. Osea e, Osea e whā. Vai la le fuaiupu e ono. Na e sau ai le fuaiupu na faapea. Fai mai. Ua faaumatia lou nuu ina ua leai se potu. O oe foi nā e te tee atu i le potu. O le mea lea ou te tetee atu ai ia te oe. E le fai oe ma ositaulaga ia te au. Ua e faagalogalo le Tulafono a lou Atua. O au foi, ou te faagalogalo i lau fanau. Amene. Aleluia. Faalogo le tala a Osea. O Osea foi o le profeta. Fai mai Osea, ua faaumatia lou nuu ina ua leai se poto. O oe foi nā e tetee atu i le poto. O le mea lea ou te tetee atu ai ia te oe. E le fai oe ma ositaulaga ia te au. Ma e faagalogalo le Tulafono a lou Atua. O au foi, ou te faagalogalo i lau fanau. O le a le mea lea e sau ai? A lea ua fai mai Osea, ua sao lea. Amene. Mai Osea ua fai mai le Atua. Faaumatia lou nuu ina ua leai se a, ua leai se poto. Amene. Fai mai, o oe foi ngā e ke keke'e atu i le poto. Aleluia. A faapea foi o lea tatou te keke'e i le Atua e ala i le faasinomaga a le Atua. Aleluia. Amene. Fai mai, e le fai oe ma ositaulaga ia te ia. Amen. Aua, fai mai, ua e faagalogalo le Tulafono a lou Atua. Fai mai lea ma le fasi fuaiupu na e sau ai na. O au foi, o ai lea o le ai lea? O le Atua. Fai mai lea o le Atua, o au foi, ou te faagalogalo i lau fanau, pe ou te faagalogalo ia te oe, pe ou te faagalogalo ia kākou, pe faagalogalo kākou e le Atua. Aisea? Ua ua kākou faagalogalo, ua kākou faagalo e Tulafono a le Atua na tuu mai ia kākou. Amene. O uiga la, o mea nei o galuega ma tofiga o tatou, tonu o mea o lo o tatou galulue ai. Amen. E le fai e so kākou poto po o so kākou malamalama le galuega a le Atua. Amen. Aleluia. E tatou te faalagolago i le taitaiga a le Agaga Paia, o le faasinomaga a le Atua ia te i tatou, ona faapena lea ona tatou savavali e tusa ma le mea o lo o finagalo i ai le Atua. Amene. Aisea? Ona ua fago le nuu, ua leai se poto. Faapena foi tatou. Aleluia. A, faale, a, a, a leai foi se poto ia te tatou e mai le Atua, e fago, e le taunuu foi ni mea tatou te fai. Ae a faapea e fau a lo tatou poto ma lo tatou malamalama se mea ua tatou iloa, e le tini ma taunuu lo tatou faamoemoe. E tatou te moomia le poto mai le Atua, le tamaoaiga o le Atua faasoa mai, faapena ona taiala ai a tatou faaiuga, ma taiala ai la tatou valaauina, lo tatou valaauina, ma taiala ai lo tatou finau. Amene. E ala i le galuega ma mea ua totofi ai tatou e le Atua. Aleluia. Remember le fuaiupu 14. O le mea lea ua faalautele ai Seoli, o ia ia, ua matuā faamagatele lava lona gutu, ua o ifo ai o i latou o alii ma le toatele o le nuu, o le vao o tagata ua pisapisao ai, atoa ma le mitamita ia te ia. Faapea la ngai ke mimiki a oe iā oe. Aleluia. Amene. E alu a oe ma vivii oe. Ke alu a ma faalauiloa oe. Amene. Le ua e faalogo le upu a le Atua. Amen. Aleluia. Mai o le mea lea ua faalauaitele ai Seoli. Toatele a tagata e o Seoli. Amene. Ae talosia ma ia faamanatu ia te oe, e le o tatou taunuuga lea. Amene. E le o le mea lea e tatau ona tatou oo i ai. Ona o le finagalo ma le mea o lo o taoto i le lagona o le Atua, le fatu o le Atua. Mea foi lea na ala ai ona aumai e le Atua le aveai lea ia Isaraelu. O lea foi ua aumai e le Atua le aveai lea mo tatou i le taeao lenei. Tatou te le fia o i le auala lea, auala vakele lea o Seoli. Amene. Tatou te le fia o i ai. Ona o le tatou naunautaiga ma le tatou olaga kerisiano, ma le tatou taumafaiga ma le tatou taufetuliga i le Atua, tatou te fia o i le ola e faavavau. Amen. E leai la se tagata kerisiano po o se tagata faatuatua e fia alu i Seoli. O tatou lagoga ma o tatou manatu uma na, tatou te le fia o i le auala vakele lea. Ae ala ona tatou o i le auala vakele lea, ua tatou lea, ua tatou le faalogo i le mea la e finagalo ai le Atua. Ua tatou le auai, pe ua tatou le gaua'i i le mea la e fai mai ai le Atua ia te i tatou. Amene. A fai mai le Atua tatou te o i, tatou o. A fai mai le Atua tatou te o agai i agavale, tatou o i le agavale. A fai mai le agaga o le Atua tatou te o sasao, tatou o sasao. Amen. Ae le o le fai mai o le agaga o le Atua tatou te o i le taumatau, ae o tatou i le agavale. Pe fai mai foi le agaga o le Atua tatou te fakali, ia ae, ae o tatou, tatou o sasao i luma. E ao ana tatou faalogologo ma tatou faatalitali i le galue mai o le Agaga Paia o le Atua ia te oe ma lana faasinomaga ia te oe. Amene. Ua lava tele ia mo, tagata, mo Satani ma ana agelu ma agaga leaga o le pouliuli. Ke le manao ai. O ke le manao ai foi. O ke le fia alu ai. E ke le fia alu ai foi. Amene. Aisea, o le tatou taufai tausigiō uma ma o tatou taumafai i le manuia lea ua uma ona folafola mai e le Atua. A i ai se polomisi faapena ia tatou, e ke le nofonofo. Amene. E te finau. Aleluia. Afai foi se kauvaga a faapea e fia sefulu miliona le tupe e kauva ai, e ke le, o oe le tagata lea ua e look forward i, e ke gaugau i e sea, ke fia maua le faailoga lea. Tatou te fia maua le faailoga tele lea. E faapena uma le finagalo o le Atua. Ma le mea o lo o faapena ona tatou galulue agai. Amene. Tatou te fia maua le ola e faavavau. Ua uma la, la ua uma, la ua fai mai le Atua, o le ola lea e faavavau. Pau la le mea, ia e tausi le mea lea ua ou avatua ia ki oe. Ia e usitai mai le mea lea ou te fai atu ai ia ki oe. Ma e gaua'i mai le mea lea ou te manao ai ia ki oe. Ma e maua lea o le sini lea. Aleluia. Amene. E faapena uma le tatou olaga saili ma lo tatou olaga taumafai i le Atua. Aleluia. Tatou te fia o uma le ola e faavavau. Tatou te fia o le manuia e faavavau. Aleluia. Ae a tatou le tausia la mea la e fai mai ai le Atua, ma tatou alo ese i mea ia pei ona tatou talanoa i le taeao lenei. Amen. Aua o mea ia e fai i le lalolagi nei, o mea ia e muta, o mea ia e gata. Ke tatou te le o ma ave ni fanua i luga i le lagi. O le a le lagi a le Atua i lou soifua, o le a le valaau a le Atua i lou ola. E tuu uma a mea, ae alu na o lou agaga i luma o le Atua. Amene. E alu na o lou agaga, e alu na o lou agaga. Amen. Le a foi le manaia o lau pelaue ma lau suki na e, e tuu ai ta ita i totonu o le pusa lea. Amene. Luli, fa futu e alu i lalo. Puga mau. E tuu uma a mea na i le papala. E tuu uma, e leai ma se mea e te alu ma oe. Leai foi se mea o te alu ma au. Ua fai le a le manaia le iila o lau aki na e fai lou E tuu uma a mea na. E alu lava na o lou agaga. Pe o le tusi a Failauga. Amene. A oo le taimi e faapena ona valaau ai le Atua i le tagata, toe foi lava le efuefu i le efuefu. Foi le eleele i le eleele, ae foi le agaga i le na aumai ai le agaga. Amene. Aleluia. Amene. Ia tatou olaina le amiotonu a le Atua i le vaitaimi lenei. Ia tatou olaina le amiotonu a le Atua. Fai au faaiuga i le amiotonu a le Atua. Amene. Fai a tatou faatatauga i le amiotonu a le Atua. Ona o lea e taoto le Afioga a le Atua. Le tusi lea sa tatou faitau ai i le taeao lenei. Amene. Aleluia. O le finagalo lena o le Atua i lona nuu. Amen. Faatalitali isi le Atua i se fua e fua mai ia Isaraelu. Ae fua mai fua o Isaraelu, e le tutusa ma le mea lea na finagalo le Atua, ma le mea na amata mai ai le finagalo o le Atua, ma le mea na faatupu e le Atua i lona nuu, e le o le mea lea na manao ai le Atua. Faapena foi le manaoga o le Atua ia te i tatou le au kerisiano i lenei taeao. Amen. Faapena le manaoga o le Atua ia te oe ma au. Aleluia. E manao le Atua ia tatou tutupu, mai o tatou, mai o tatou faia le mea la e finagalo i ai. Amen. Fua atu ni fua e tatau ma le manaoga o le Atua. I o tatou fua atu ni fua e tatau ma le mea o lo o taatia ai le finagalo o le Atua ia te i tatou. Aleluia. Amene. Aleluia. Pei o le upu a le Atua i le taeao lenei ma le tusi lenei taeao. Amen. Aua e ke mafaufau ni aua e ke mafaufau ni mafaufauga le lelei. A ni mafaufauga e ke faatupu ai ina ia mafai ona e aumaia se mea la e ke mafaufau e aumai se auala sese e le o le finagalo na o le Atua. Amene. Aleluia. E le o le finagalo na o le Atua i lana tagata na fai. Ma le mea o lo o faapena ona finagalo ai le Atua i lana tagata na fau i ona aao. Aleluia. O le magaoga o le Atua, ia tupu ma ola ma faapaiaina le tagata. Aleluia. O mea ia magao ai le Atua ia ola faapaiaina le tagata i ona luma. Amene. Ia ola ia fua mai fua. Fua e tatau ma le mea o lo taoto ai le finagalo o le Atua. Aleluia. Amen. Aua e, o mea uma nei tatou te fai, e le o le lalolagi nei lo tatou taunuuga. O mea ua aumai, tatou te galulue ai. O mea ua foaina o taleni ma mea ua aumai, e tatou te galulue e faaaogaina ai mo isi tagata o lo o fia maua le fesoasoani. Aleluia. Amene. A o le tusi e pei ona tatou faitauina i le taeao nei ma le mea o lo o taoto le finagalo o le Atua, e moomia e le Atua oe. Aleluia. Amene. E moomia e le Atua se fua mai ia te oe. E moomia e le Atua se fua mai ia te au. Aleluia. Amene. Aua o le finagalo lea o le Atua. Aua e pei ona e faafofoga le tusi i le taeao lenei. Fai mai le Atua, se a ea se mea ou te faia ou te le i faia? O le a la se isi mea e le i faia e le Atua mo oe ma au? Ua umauma mea uma na faia e le Atua. Ua leai lava se isi mea o toe, o toe faaufia e le Atua. Amene. Ua sasaa atoa mai le tomai ma le tamaoaiga o le Atua ia te i tatou. Aleluia. Ona o le a? O le naunautaiga ma le loto o le Atua. Ia alu oe i le ola e faavavau, ia alu foi au i le ola e faavavau. Amene. O le naunautaiga na o le Atua ia te i tatou. O le manaoga foi na o le Atua ia te i tatou. Ina ia faapena ona tatou saofaga i le ola e faavavau. Aua e le faapea tatou te mananao tatou te o i le ola e faavavau, ia ese me e agai ai tatou. Ka mananao tatou te o i le ola e faavavau, ae a tuu mai e le Atua Tulafono ma mea ma auala tatou te ui ai, ae tatou te le fia ui ai. Tatou te le fia faia. Amene. O le ala ia tatou mafaufau tatou te fia o i le ola e faavavau, ae tatou te le usitai i le mea la e fai mai ai le Atua. Amene. Ia ogatasi lava le usitai a tatou i le Atua ma le ola e faavavau lea ua uma ona saunia ma tapenaina e le Atua mo i tatou. Aleluia. Amene. Amen. Fai mai lea ma le fuaiupu 15. Ua lafotuina le tagatanuu, ua faamaualaloina le Alii, ua faamaualaloina foi mata o e faamaualuluga. Ia, mea la le maua. Pe ngai ke faamaualuga. Ia, lea ua e faafofoga i le upu a le Atua i le taeao lenei. Amen. Amene. Aleluia. Fuaiupu 18 fai mai, Oi talofa ia te i latou e toso le maea, le, toso le amioleaga i maea o le pepelo. Ua toso foi le agasala e pei se i i maea o le fata, o le fata faatavalevale. O e faapea mai ia faatalise o ia, ia faavave mai e ia lana galuega, ina ia matou vaai i ai, ia faalatalata mai le pule a le paia o Isaraelu, ma ia oo mai lava seia matou iloa. Vaai e, o le a fai atu le Atua le finau mai ai. Fai mai ia, se i vave mai ia le aso o le Alii. Vave mai ia le aso o le Alii se i matou vaavaai atu i ai. A o le fesili. Amen. Ke fia oo i le aso o le Alii. Amene. Le aso o le Alii fai mai o le pogisa. Amene. Le aso o le Alii o le aso o le pogisa. Amen. Tusi lea e faapena ona faauma atu ai tatou i le taeao nei. Koe e le i uma le tatou mataupu. Ae toe tulitao mai le vaiaso lea le faaiuga o le tatou mataupu lea. Ae o le tusi mulimuli lea mo le tatou kalame lenei taeao. Tusi lea a Amosa. Amosa lona mataupu e ono. Amene. Amosa lona mataupu e ono. Tilo i ai tatou tusi na faamolemole. Amen. Tusi na Amosa. Aleluia. Ai la i le Amosa lona mataupu e ono. Ae sisila la i le fuaiupu. Amene. Amosa lona mataupu e 5. Sisila le fuaiupu e 17 agai lalo. Fai mai, E pa foi le lauaitu o tovine uma, auā ou te ui atu ia te oe, o lou fetalai mai le Alii, talofa ia te outou o e mananao i le aso o le Alii. Se a ea lona aoga ia te outou? O le aso o le Alii, o le pouliuli lea, ae le o le malamalama. E pei o le tagata ua sola ese i le leona, a ua lafetaiai ma le uosa, pe ulufale atu i le fale, ma totoo atu lona lima i le pa puipui, ona utia lea o ia i le gata. E le o le pouliuli ea le aso o le Alii, ae le o le malamalama, e pogisa lava, e leai sona pupula. Vaai la i ai matautia o le aso o le Alii. Amene. Pei o lea e faamamafa mai i le tusi a Amosa. O Amosa foi o le perofeta. O tusi nei e faatatau uma i totonu o valoaga e tuu i totonu o Isaraelu. Ma o tusi foi e faatatau ia te oe le mafai ona e faafofoga mai i le taeao lenei, ma i tatou uma o i le lalolagi lenei. Pei o le tusi lea a Amosa pei ona ou faitauina atu ai. Fai mai, o le aso o le Alii o le pouliuli, ae le o le malamalama. E pei o le tagata ua sola ese i le leona, a ua lafetaiai ma le uosa. Vaai la i le aso o le Alii. Lau uiga e ke sola atu i le isi faapea e ke sola i le aso o le Alii. Amene. Ua le fai mai ai, amen, e te sola ese i le leona, ae lua fekaiai ma le uosa. Amene. Ke sola mai i le isi magu malosi, ae lua fekaiai foi ma le isi foi magu malosi. Amene. Aleluia. Amen. Fai mai la ia lea o le isi faaiupu na e sau ai. Amene. Pe e ulufale atu i le fale, ma totoo atu lona lima i le pa puipui, ona utia ai lea o ia i le gata. E le o le pouliuli ea le aso o le Alii, ae le o le malamalama. E pogisa lava, e leai sona pupula. Amen. Aleluia. O le aso nga o le Alii lea ka faatalitali ai. Ae pei o le aumai i le afioga a le Atua i le tusi a Isaia. O la e fai atu i ai le Atua, a le finau tagata ia, ia oo mai ia lou aso. Oo mai ia lou aso se i o matou vaavaai ai po o le a le taunuuga o le aso. A lea ua valoia mai e Amosa, o le aso o le Alii, e le se malamalama o le pouliuli. Le aso o le faamasinoga a le Atua. Le aso le a oo mai ai le toasa o le Atua i le lalolagi. Ma o le aso foi lea o le a faapena foi ona taui ai e le Atua. Ia, mea uma o lo o faapena ona tutupu i lenei lalolagi ma le soifuaga o lo o e soifua ma o tatou ola ai. Ae o se faamalosi lena a le tatou polokalame i le taeao lenei. Tau ina ia agalelei le Atua ia te oe. Faamalosi foi mo oe e ala i le Afioga Paia a le Atua. O isi ia vaega o lo o faapena ona finagalo ai le Atua i lana tagata na fai. Amene. E le keikei fau e le Atua le tagata. Na ala ona fau e le Atua le tagata, aga e i ai le manaoga o le Atua i le tagata. Amen. Ina ia tupu le tagata, ma ia faamanuia i ai le Atua, pei o le faamanuia o le Atua ia Atamu ma Eva i le faatoaga. Pena foi faamanuia le Atua ia tatou. Atoa ai ma le manaoga o le Atua, e tupu tatou ma tatou vivii, tatou faafetai i le Atua, ona o nei manuia e tele ua ia foaina ia te i tatou. Aleluia. Amene. A ia tatou iloa, e o lo o silasila le Atua i mea uma. O a foi ni manaoga leaga o taoto i o tatou loto. O a foi ni faufauga leaga o lo o faapena ona fafau i totonu o tatou loto. Amene. Pei ona e faafofoga i le taeao lenei, o lea ua fetalai sao tutusao le Atua i le taeao lenei. Fai mai, o le Atua e le o po lana silafia. E le Atua e le o po lana silasila. Aua e pei ona e faafofoga i le tusi i le taeao lenei, mai o lo o mafaufau le Atua i se mea leaga na te faia i lea foi tagata po o lea aiga. Aleluia. Mafua mai fea? Ona o le manatu leaga ua tupu ae ma fafau se mea leaga ina ia maua ai le mea la e manao ai, ae le tusa ai ma ala o le Atua. Amene. Faafofoga mai foi i le taeao lenei, ia faapena foi ona faamanuia le Atua ia te oe, aemaise foi ia paaga foi o le tatou polokalame, ia aemaise foi o lau faafofoga i lenei taeao. Ia ae faauma le tatou polokalame i le taeao lenei. Ia momoli atu foi faafetai i tatou sponsor e pei ona i ai foi sponsor le tatou polokalame, ia o lena ua faailoa atu i luga o le tatou TV. Ia momoli atu le agaga faafetai tele e tusa foi ma le lagolagosua ia ala lava i tatou polokalame faagasolo i luga o le tatou TV Kerisiano. Ae manatu lenei taeao, ia o se tatou faamalosi lena, ia po o se toe tōmatau na, ia aemaise foi o se luitau mo tatou, a o tatou olaina le olaga ma le soifuaga o lo tatou ola ai. Ia, a o lenei taeao, ia, manatu o le tatou polokalame lena, ma le tatou faasoa lena lenei taeao. Ia, Tama, ia, matou faafetai ia te oe, uma lenei polokalame lenei taeao, ia matou Valaau i lau Afioga lua le mana o lou Agaga Paia, faamalamalama atili e lou Agaga lo matou tua, mea uma e pei ona matou faasoa ai lenei taeao. Tuuina atu ia te oe, ia i ai pea lou filemu ma lou agalelei. Lau taitaiga ma lau faasinomaga le Atua, aemaise o le galue o le mana o lou Agaga Paia lenei vaiaso. Pena ona e fesoasoaniina i matou, a matou faaiuga ma mea matou te faia, matou te tatalo ia te oe Tama, ia e agalelei ma ia e fesoasoani mai ia te i matou. Faamanuia lou atunuu, faamanuia le Atua, mea uma le Atua, faamanuia le alaleo, faamanuia ou aiga uma le Atua lenei taeao. A ia foi atu le viiga ia te oe ona o lou suafa Iesu. Amene. Amene. Ia, Samoa le tatou polokalame lena. Manatu e toe soo atu le tatou mataupu lea mo le vaiaso agafua nei. Ia, lenei aso, ia faatofa faasoifuaina. Manuia tele le vaiaso. Soifua. Hey sis, where you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your, use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.